Стаг ву шен нийсо йовзанчул тӀаьхьа, нийсо йовзанчул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа дӀаваха. Асхьабаш дӀа муха боьллуш хилла. Шен нийсо йовзанчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа муха боьллуш хилла. Вай оха заман чохь хьал вайн, вайн дайшна ца хиъна долу дукха хӀуманаш хиъна шуна вай. Дукха хӀуманашна тӀе кхиъна шуна вай. Хьал хаа ма ца гӀара, хӀинца санна массо а меттехь, YouTube чохь, ца YouTube чохь, Ӏеламнехан лекцеш, нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь, аудио, яздина, массо а хӀума ду-кх вайн тӀекхача. Тахана нийсо йовза луучунна ца хууш долу хӀума хатта йиш ю, тахана доьшуш хӀорта нах бу, хӀинца Ӏене вала хала дац, телефонаш ю, кхидерг ду. Вай дайшна ца хилла болу таронаш, аьттонаш бу-кх вай тахана. И даккхий ниӀматаш ду уьш. Делахь хьалха вай дайша, вайл хьалха бан хиллачара, цхьа нийсо шайна йовзанчул тӀаьхьа, цунна царна Ӏамал еш хилла. И Ӏамал яр бахьана долуша, царна цунах беркат хуьлура. ХӀинца вайн дукха хӀума довза, делахь хӀинца вайн дукха хӀума довза, делахь вай цунца кхоччуш Ӏамал ца йо. «العلم بلا عمل كشجرة بلا ثمرة», олу Ӏеламнаха. Ӏамал йоцуш долу Ӏилма дуй, иза диттах тера ду боху шена тӀехь стом боцуш долу. Вайх довзуш долу хӀуманца хьо нийсо йовзанчул тӀаьхьа, хьо нийсо йовзуш ахь цунца Ӏамал ца йой, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан дог дӀадерзадо. ДӀа а дерзадо, тӀе мугӀар таӀадо. Хьан дагана цамгар кхета. Жуьгташна и ма ду хилларг. «فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم». Уьш нийсонна тӀе дӀабирзинера, тӀаккха АллахӀа шайн дегнаш дӀадерзадира церан боху. Нийсо йовза а йовзина, ахь цунна бух тухий, хьуна хаьа закат дала дезий, хьан писал бахьана ца делла-кх ахь иза. АллахӀа дагана цамгар кхетийтар ю. Хьуна цу мугӀар таӀадан мега. Хьуна хаьа, хӀара Ӏамал АллахӀ реза волуш яц. ХӀара хьарам хӀума дуй. Хьарам дуй хууш хьан лелош ву-кх, риба дуй хууш хьан леладо-кх ахь иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан дог дӀадерзор ду, тӀе мугӀар тухур ду, ийманаш лахь. Жуьгтех тера хуьлуш ву. Жуьгти муха бу? Нийсо йовза а йовзина дӀабирзина бу. А жӀарадин тӀехь берш муха бу? Уьш нийсонна тӀе ца нисбелла. Вай Фатихьа тӀехь хӀун до? «غير المغضوب عليهم، اهدنا الصراط المستقيم». Нисде тхо хьайн нийса некъа тӀехь нисбелла болчеран некъа тӀе. «غير المغضوب عليهم», хьо оьгӀазваханчеран некъа тӀе ма нисдахьара тхо жуьгти санна берш, нийсо йовза а йовзина дӀабирзинарш. «ولا الضالين», тилбеллачеран некъа тӀе жӀарадин тӀехь берш бу, нийсонна тӀе ца нисбелла уьш. АллахӀ цхьаъ ву, АллахӀ, Ӏийса-пайхамар Дела вуй, я Троица юй, кхоъ вуй, бохуш схьа тилбелла-кх уьш, нийсонна тӀе ца кхиъна уьш. ТӀаьхьабаьхкинарш бу, Ӏийса волчу заман чохь хилларш ца буьйцу вай. Ӏийса-пайхамар, цунна тӀаьхьахӀиттарш ца буьйцу вай. Нийсо йовза а йовзина, цунах дӀавирзича стагана АллахӀа даг тӀе мугӀар туху. Хьо мел чӀогӀа воккха Ӏелам стаг хьо валахь. Хьалха заман чохь, жуьгти болчу заман чохь, Муса къоман юкъахь цхьа къонах хилла, БалӀам БаӀура бохуш, воккха дешна стаг хилла иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уггар еза йолу цӀе йовзуш хилла цунна. И цӀе, ахь цӀе яьккхича хенахь, пайхамарца аьлла, хьан доӀан жоп ло и цӀе яьккхича аьлла. Ӏеламнаха и важа къовсамаш бу цигахь. Цунна йовзуш хилла цу заман чохь. Цо доӀа дича догӀа догӀуш хилла, нах шайн халчу хьолехь баьхкинчу хенахь доӀа дахьара аьлла, цо доӀа дича а доӀан жоп луш хилла. «واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا». Дийцахь цаьрга дийцара, оха шена аяташ делла, Ӏилма делла волчу къонахчун хьокъехь дехкина долу аяташ дийцахь цунга. «واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها». Оцу аяташ чуьра аравелира и боху, цу аяташ бохург ца дира цо. «فأتبعه الشيطان», тӀаккха шайтӀа тӀаьхьадезара цунна. «فكان من الغاوين», тӀаккха тилбеллачарах хилира и боху. «ولو شئنا لرفعناه بها», оха тхайна лиънехьара, оцу аяташ, оцу Ӏилма бахьана долуш хьалаайвина хир вара оха и боху. «ولكنه أخلد إلى الأرض», латтахь ваха лиира цунна боху. Шен дуьне духуш долу хӀума дац, оцунах букъ тухур йолу-кх иза. ХӀара, со иштта дӀавовзуш, шарӀо соьга хӀара де боху, ну хӀара дича, кху дуьне галдолуш дуй, и дуьне даьтта дӀадоьдуш Дала боху хьаладаккха дезаш ву. А цо хӀун дина? Шен дуьне дуй хьаладаьккхина цо. «واتبع هواه», тӀаккха шен дегӀан лаамна тӀаьхьа ваза везара. Хьовжа хьан дегӀан лаамна тӀаьхьа, дуьне тӀехь, со сайн ваха везаш ву, сайн дуьне галдалийта йиш йолуш вац, со хӀуъа дина аьлла цунна. И ахь Ӏалашохь коьрта чу гӀоттайой, хьан дегӀан лаамна тӀаьхьа ваза веза. Хьан дегӀан лаамна тӀаьхьа ваьлча, хьо иштта дӀавоьдуш ву, тилве шайтӀан тӀаьхьа волий. «فمثله», цу масал муха ду хаьа шуна, «كمثل الكلب», жӀаьлех тера ду цу масал боху. «إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث». ЖӀаьло хӀун до? Ахь тӀаьхьа ваьлла эккхийчу хенахь, мотт ара боккху, са доькъу цо цхьа ирча. Мотт ара боккху. Иштта са доьӀур ду цо. Ахь Ӏад дуьту-кх жӀаьла. Гена долу юха и мотт ара боккху, са доькъу цо. Хьалхийца ца ло цунна боху ду цунна. Сийсазалла тӀе дӀаер яц цунна боху, Ӏеламнаха иштта маьӀна даьккхина цунна. Шен Ӏилма нийсо а йоьзна цунна букъ тоьхначул тӀаьхьа. Дуьненахь, эхарт кхаччалц дуьненахь АллахӀ сийсазвийр ву иза. Асхьабаш муха хилла масал далийта, дийцар ду ас. Асхьабаша Къуба, ас масийтта масал далур ду, Къуба маьждигехьа, шу хилла хир ду. Оцу Къуба маьждигехь болуша, Цунна муха хилла, аяташ дуьсуш хилла пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а ма ца хилий пайхамарна уллехь. Аяташ доьссуш хезнчул тӀаьхьа Къуба, дехьа маьждиг чу геланча вогӀуш хилла. ХӀара аят керла хьукам даьлла шуна, хӀара хьукам дӀадайина шуна, хӀинца иштта деш ду шуна аьлла. Къиблате Байтул-Макъдис дӀа а бирзина ламаз деш хилла цара. ХӀорш кхузахь аят доьссина, акхар шайн ма-деззара ламаз дина, и говр хаьхкина дӀавахана хилла-кх иза, цаьрга и кхаъ дӀаала, къиблат хийцина аьлла. Уьш первый ракатехь лаьтташ хилла. Цхьа ракат дан а дина, шолгӀа ракатехь. Хьенех, аят доьссина шуна пайхамар, къиблат хийцина шуна аьлла. «فول وجهك شطر المسجد الحرام» аят доьссина, хьан юьхь хьарам маьждиг, Маккахь долу маьждиг дӀадерзаде аьлла. Пайхамар чӀогӀа лууш хилла иза Макка дӀавезна ламаз дан, хӀунда аьлча жуьгташа Ӏиттарш еш хилла цо Мединатехь болу. «لا يتبع ديننا، يستقبل قبلتنا ولا يتبع ديننا» аьлла. Вай къиблате хьовсуш дӀа а верзна, вай динан тӀаьхьа везаш а вацара бохуш. ТӀаккха пайхамар чӀогӀа новкъа долуш хилла, и Макка дӀаверзна ламаз дан лууш хилла-кх цунна. «فلنولينك قبلة ترضاها». Оха хьо верзина и верзар ма ву, хьо реза волчу къиблате аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла. «فول وجهك شطر المسجد الحرام». Хьан юьхь хьарам маьждиг Макка дӀаерзийла аьлла. И аят доьссинчу пайхамар самукъа даьлла, акхар шайн ламаз дина, тӀаккха геланча вахана хилла Къуба маьждиге. ХӀорш цхьа ракат дина шайн ламаз деш бохуш хилла. Аят доьссина шуна, къиблат хийцина шуна аьлла, боху тоьхна-кх цо. Иштта лаьтташ бу ламаз деш волу имам, ас могӀарти цхьа аур, имам сехьа а ваьлла, хьала окъа аур дӀахӀоьттар бах. Вуьш шаьш лаьтташ болчу юха а берзина дӀахӀиттар бах. Цхьа ракат цу аур, важа ракат вукху аур деш. Иштта хилла цара, Дала пайхамар бохуш хезначул тӀаьхьа иштта хьан тӀелоцуш хилла цара. Ткъа иштта пайхамар заман чохь цхьаболу сахьабаша шайн дин гучудоккхуш хилла Ӏумар санна болчара, шайн инженер. Цхьаболчара шайн гергара нах шога болу дела, тӀехӀоттийна стаг воцчу къайлахьош хилла-кх цара. Иштта цхьа къонах хилла, цхьа Сухайл ибн Амр хӀинца вийцар-кх, оха чохь Къурайшийн элех цхьа эла ву-кх, церан муьлххачу хенахь, церан вистхуьлучу хенахь хьалавоккхуш верг, маттана шера хилла, вистхуьлуш верг хилла иза. Хатибу Къурайш олуш хилла цунах. Вай пресс-секретарь хилла-кх иза, ма-дарра аьлча. ТӀаккха оцунна оцу пайхамар дуьхьал ваьлла, и шен мотт, и шен оццул шера болу и мотт, и динан дуьхьал баьккхина чӀогӀа боккха болх эцна лелаш хилла-кх иза. ТӀаккха цуьнан кӀанта, воккхаволу кӀанта, иман диллина хилла, жимачу шиммо диллина хилла. Воккхаволчунна пайхамар волчу дӀа а вели, цуьнга ла а дугӀуш, хьемаш а хьавогӀуш хилла, делахь шен дех хуттуш ца хилла-кх иза, дӀа ала ша. ХӀара пайхамарна дуьхьал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀом кхайкхина волуш ву, Къурайшца хьалха а ваьлла. ТӀаккха кхунна шина кӀанто иман диллина хилла. Ша иман диллинчу пайхамар дӀа ала ца ваьхьа, и гӀайгӀано, а церан муха хилла, шалхинчу ца хилла церан, даг чохь дерг маттехь хилла-кх церан. Цуьнга дӀа муха эр дара те бохуш, шен сагатдеш, шен ойланаш шен кхаъ бан йисте, вахийна буьйсанна Ӏаш хилла-кх. Хенахь Ӏаш волу Ӏумар тӀекхаьчна-кх цунна цу хенахь. Ӏумар цу хенахь бусалба ислам дин тӀеэцна а вац. ТӀаккха цо: «Ӏабдулла», аьлла, «Ӏабдулла, Ӏабдулла вац хӀара», аьлла. «فما أخرجك الساعة», аьлла, «Окху буьйсанна юккъехь хьо араваьккхинарг хӀун ду?» аьлла. ТӀаккха вукхо цунна дала жоп дац цунна. Харцдерг дийца ца лаьа цунна. Харцдерг дийца ца, ледара къонахчуьнгахь товш хӀума ца хилла церан. Цунна муруат дӀайолуш. Муруат бохург хӀун ду? Боьрша стаг волчу, боьрша стагехь долу гӀиллакхаш дац, уьш дайъана олуш хилла цара, харцдерг дийца. Дойуш долу мишта хилла-кх харцдерг дийцар. ТӀаккха цу харцдерг дийцича йиш йоцу, «وما أخرجك», аьлла боху цо. «Хьо араваьккхинарг хӀун ду?» аьлла. Дуьхьал встречный вопрос делла-кх цо. Вукхо «الهم والغم», аьлла боху цо, иштта гӀайгӀано, балано араваьккхина ву ша аьлла Ӏумарс. Вай къам цхьа барт болуш дара вай. Кхиболу Ӏарбоша лара а лорара вай. ХӀинца вайна юкъана доьжна хӀума ду. Шина декъе декъаделла вай, барт боьхна вай. Кхидолу хӀинца Ӏарбошна вай аьтта хетар ду, кхиболу Ӏарбошна. Шайна юкъахь барт бац цара. Кхара хӀун КаӀбатан дола дийр ду. Шайна юкъахь барт боцуш болу аьлла. Вайн чу гӀотта эхь дац уьш боху. Иштта гӀайгӀа бала дуьйцу волу. ТӀаккха, «إذن أخرجني ما أخرجك», аьлла боху цо. ТӀаккха, хьо араваьккхинарг ду-кх со араваьккхинарг аьлла боху цо, къайлахьош. ГӀайгӀано, балано ваьккхина ша аьлла. ГӀайгӀано, балано ваьккхина аьлла. Ваьккхина ша аьлла. ХӀун бала бу хьоьга аьлла вукхо иштта? ХӀун бала бу хьоьга аьлла? Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. ХӀун бала бу хьоьга аьлла боху? Иштта, цхьацца бусалба стаг ши дог долуш лелар ву аьлла хетий хьуна аьлла боху цо. Цхьа дог шений, цхьа дог наханий. Вукхо вайхьа, ваша тӀаьхьакхиъна хилла боху, вайхьак аьлла, ма дакъаза ма вала аьлча. «أوالإسلام يراودك», аьлла, ислам дин ду те хьо ша волчу дӀаийзош дерг аьлла. ЛадогӀалахь шега, إن كان الإسلام هو الذي يراودك, аьлла. Нагахь санна ислам дин далахь, хьо ша волчу дӀаэцаш дерг, аьлла цо. Хьо даг, шега дика ладогӀалахь, аьлла. إن أظهرته فتحملت له البلايا, аьлла. Ахь гучудаьккхина хьайн дин. И гучудаьккхича бусалба нахана кхечарна хуьлуш болу баланаш, сингаттамаш ахь тӀелоций, аьлла цо, къонахчо санна, аьлла. فأنت خصمي الجدير بإعجابي وتعظيمي. Хьо сан мостагӀа хир ву хьуна, аьлла. Делахь ас лара а лоруш, аьлла. Суна къонах хеташ, аьлла. وإن أخفيته وآثرت السلامة. Амма ахь къайла а даьккхина, маьрша дахар хьалха а даьккхина, хьо дӀаволла, аьлла. فأنت حليفي الجدير باحتقاري وازدرائي, аьлча. Хьо сан накъост хир ву хьуна, делахь ас лара а ца лоруш. Суна къонах ца хеташ. Иштта накъост хир ву хьо со, аьлла. ولست أدري بما أنصحك. ХӀинца хьуна хӀун насихьат дан деза-м ца хаьа шена, аьлла боху цо. Хьо сайн накъост хилийта лаьа шена, накъост ваца лаьа шена, хьо къонах хилийта лаьа шена, аьлча. Ва Ӏалайкум салам. Хьуна хӀун насихьат дан ца, хьуна хӀун хьехам дан ца хаьа шена, аьлча. Вукхо: أما والله لقد نصحتني يا ابن الخطاب, аьлла. ХӀа, АллахӀаца дуй ма бу ша, ма чӀогӀа дика насихьат дина, ма шена хаьа хӀун дан деза, аьлла боху цо. Хьала а иккхина чу а вахана шен дега элира боху цо. يا أبت, аьлла, хӀай сан да, аьлла. Со мила хуьлу тарвара хьайн, аьлла. Къонах а волуш, яхь йолуш, мостагӀа хуьлу тарвара со хьайн, я кӀилло а йолуш, осал стаг волуш, хьайн кӀант хуьлу тарвара, аьлла боху. Шиъ цхьаьна хила мегаш дац, аьлла вукхо. Къонах а волуш, сий долуш, яхь йолуш, сайн кӀант хуьлу тарвара, аьлла. Цхьаьна хила йиш йолуш дац уьш, аьлла боху цо. Яра харж беш хилча, хӀун дийр дара аьлча? А уьш муха хила, сий, яхь, къонах бу хьалха хила ца. Вай тӀаккха харж, илла-билла харж деза, къонах а волуш, мостагӀа хуьлу тарвара, аьлла цо. КӀилло кӀанте ас хӀун до, аьлла. إذن آمنت بالله واتبعت محمدا, аьлла. Ас тӀаккха ийман диллина, хьан хьажалахь. АллахӀе ийман диллина, пайхамарна тӀехь, Мухьаммадна тӀехь а верзина со, аьлла. Вукхо: لم تفعل, дина хир дац ахь, беш беш рухьа. بلى قد فعلت, аьлла. Дам дина хьуна ша, аьлла. Ийман ма диллина хьуна ша, ас Мухьаммадна тӀехь а ма верзина хьуна ша, аьлла. Со оцу Мухьаммадан дуьхьал ваьлла, боккха тӀом эцна лелаш ву, ша болу къурайш тӀаьхьа а хӀоттийна. أويخرج العدو من بيتي, аьлла, сан хӀусаме чуьра мостагӀа ара муха волу тӀаккха? Ас нахана койр ду, наха соьга койр ду, хаьий хьуна? أصلحوا بيوتكم أولا, эр ма ду, шайн хӀусамаш дӀанисъе хьалха эр ма ду, аьлча уьш харц ца хир ма бац. Ахь хӀунда хотту со юьхьӀаьржа аьлча? ХӀара дуьне даьтта дӀадоьдуш далахь, со цунна тӀаьхьа вер волуш вац, аьлла боху цо. ТӀаккха: اخرج أيها العقق, аьлла, эккхина ван, ден Ӏеса йолу хӀума яц, араялла оха чуьра, аьлла, араваьккхина боху цо. Важа ара а ваьлла, пайхамар тӀаьхьа а хӀоттийна, цигахь ца лаьа, Хьабаша, Эфиопе хӀижрат дина хилла боху цо. ХӀижрат дина. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏумарс, Хьамзас иман диллинчу хенахь даьржина хилла, хабар даьржина хилла, дин мокка охӀлуно иман диллина аьлла. Цунах Ӏеха белла цӀа баьхкина хилла цхьаберш Эфиопе, Хьабаше. ЦӀа баьхкинчарна юкъахь, царна юкъахь цӀа веанчарах ву иза. ТӀаккха дас хьалаьцна чуваьллина хилла иза. Кхечу наха хьуна тӀе куьг Ӏоттийча лалур дац, амма айса сацор ву аса аьлла. Церан муха хилла, ахьлул дживар, ахьлул дживар олуш хилла царах. Макка охӀлуно дозалла деш, Ӏарбоша дозалла деш, гу хилла, гӀийла стагана тӀехӀоттар чӀогӀа сийлалла, яхь йолуш хӀума хилла церан иза. А стаг ву шен, ша шена тӀехӀуттур вара хьо аьлча, ша тӀелоцур вара аьлча, стаго тӀелоцуш хилла, КаӀба йистехь а вала, хьовсал, хӀара накъост хӀунда тӀевоьссина ву шуна? Кхунна хьакъ делларг соьх хьакъ делла ду шуна олуш хилла боху цара. Цунна зулам дахь цунна тӀехӀотта везаш хилла, и вийча цунна тӀе чӀир эца езаш хилла цунна. Цо ца оьций, ворхӀе тӀаьхьенах тӀехь тӀедогӀуш хилла боху цо, тӀаьхьенехо тӀе, стаг тӀе а лаьцна, тӀе ца хӀоьттинера цунна бохуш. Доьналла ца тоьънера цунна, тӀехӀотта боху хилла цунна. Цундела цара кхин нехан стаг тӀелаца оццул сийлахь шен стаг дӀавалар ма, и церан осал, цул тӀаьхьа стаге мурот дӀайолуш хилла. Къонах волчу дӀаволуш хилла, кхин шен стаг цу нахана дӀавелча. Цундела наха хьоьга тӀе куьг Ӏоттича, шаьца массаца тӀом бийр бу аьлла цо, хьо наха тӀе куьг Ӏоттахь. Амма айса сацор ву аса аьлла. Иштта аьлла, Ӏутба ибн РабиӀа бохуш цхьа, Бану Ӏабду Шамс эла хилла. Цунах хилла кӀант Абу Хьузайфа. Цо иман диллинчу хенахь Ӏоттарйина хилла цунна Абу ЖахӀало. Хьайга саццалахь, хьайн кӀант хьалаваха тхоьга, оха сацвийр ву хьуна аьлла. Цу массарна юкъахь аьлла: «لا يمسه أحد بسوء إلا عفرت أنفه في التراب», аьлла. Цхьа да шен кӀантах вочу агӀор хьакхалур ма вац, ас цунна мара ченал булуш бен аьлла. Стаг валахь тӀе Ӏотта аьлла, тӀе куьг Ӏоттал аьлла. Аьлча, цхьаммо Ӏотта ца Ӏоттар аьлла. Иштта ладеш ла цара. Ну, му аьлла, ШуӀайбига му аьлла? «لولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز», аьлла. Хьо-м хала вацара, хьан гергара нах бацара, тоххара оха хьо тӀулгаш тхьо вийна хир ма вара, хьо-м тхуна хала ма вацара аьлла бах ШуӀайбига. Цуьнан гергара нах хилар бахьана долуша, бусалба ца хилла шуна. Пайхамар гергара нах бусалба ца хилла, цунна тӀехӀуьттуш берш. Абу ТӀалиб хьайга вешин кӀант сацаве аьлла хилла бах цара. ТӀаккха ша вистхир ву цуьнга, собар дел аьлла. Вистхир, пайхамар вистхилча хенахь, хьа а веана, Абу ТӀалибас аьллачу хенахь: «Со хьуна ма хаьара, вай Бану ХӀашима тайпана хьалаваьлла стаг ву. Вай къоман юкъахьа гӀийланиг хир ву, мисниг хир ву. Массо а къурайш тайпанашца вайга тӀом балур бацара, хьан жимма юхаваьлча дара техьа, вайга далур доцуш долу тӀе ца лаьцча дара техьа», аьлла, дехар дина хилла бах цо. И дийцина валийтина, цуьнга хӀумма ца олуш, шен девашка ла а доьгӀна. Дийцина ваьлча, ваьллий хьо аьлла. Къуръан чу сурат дешира бах цо. ТӀаккха: «Я Ӏам, аьлла, хӀей сан Ӏам, валлахӀи, ва лав вадаӀу шамса фи ямини, цара суна малх бахьа баьхна сан аьтту куьг биллахь, вал къамара фи шимали, бутт бахьа баьхна цара сан аьрру куьг биллахь, ма кана ли хиратун мин дини, сан динехь харжам ма бац сан. Ас сайна лезарг дуьйцуш вац со, АллахӀ сайга де бохург бен деш ма вац ша». Дика ду, кхетта ша. Ша кхетта, хьайга Дала бохург де. «Ва лан ясилу илайка хьатта увссада фи тураби дафина», аьлча. Ас хьуна чӀагӀо йо, хьуна уьш тӀекхочур бац хьуна, сан каш тӀехула бойла бен аьлла. Цундела, и хьалаво аьллачу хенахь, и байташ аьлла хилла бах цо. «Лакъад Ӏалимту анна дина Мухьаммадин мин хайрил адьянил барияти дина», аьлла, байташ ю-кх уьш, ас хӀун хаьа, Мухьаммадан дин адамийн уггар дика долу дин цунна ма ду аьлла. «Лавлал масаббату ва хьизара, лавлал маламату ва хьизара масаббати, лаважадтани бизалика дини самхьан мубина», бохуш. Наха олучух со кхоьруш вацахьара, оцу дин тӀехь со каравелла ма вара аьлла хилла бах цо. Делахь а пайхамар дӀавеллий цо? Ца велла. ХӀунда ца велла? Дуьххьара шен вешин кӀант волчу, шолгӀа, оцу къоман и цо хьавеллехьара, оцу къурайшийн гергахь сийсаз долуш хир вацара иза. Иштта хилла церан гӀиллакхаш, хазумнаш. Хазумнаш хилла церан. Цундела нийсо йоьзний, шен дена халахетар далахь, хьанна дӀаолуш хилла, хьалоцуш хилла цара тӀе. Цул тӀаьхьа цо вадина хаьий хьуна? Аса Ӏабдуллас вай вуьйцу Суьхьайли кӀант. Цу чу ваьллина хилла иза, цул тӀаьхьа хьан, чо, масийтта шерашкахь чохь валийна цо иза. ТӀаккха Бадр гӀазот долу долчу хенахь, оцу тӀаме арабовлуш хилла, Абу Суфьян гелан чу ваийтина. Оцу тӀаме арабовлуш болчу хенахь, тӀаккха оцу тӀаме боьлхуш гина-кх цунна, хезна-кх цунна. Шен дега мах тоьхна, хӀунаш ду, цхьа шу тӀамийн кечлуш сан ма хеташ, подвал чу хьалара. Ду дера, мила ву мостагӀа аьлла. Хьан сохьиб ву-кх аьлла, хьан доттагӀа ву-кх аьлла. Расулуллах, Делан элча тӀом беш ву аьлла. ТӀом байта бу аьлча, тӀом ца бойтуш, сецош Ӏийна ма ву и Маккахь. Цхьа цо тӀом беш, муха аьлла, цецваьлла хилла бах. Ва му аьлла, тхо цунна тӀом бан дуьхьал арадовлуш ду аьлла. ТӀаккха шен даг чохь, тӀаккха аьлла цо дега хьакхайкхина. Ша хьайца тӀам тӀе вигахь, ша хьуна чӀогӀа новкъарло йина, хало йина ша хьуна, аса Мухьаммадна тӀаьхьа а гӀоьттина. Хьо йоӀарчу хӀиттина ша, ша шадерг дӀанисдо хьуна аьлла. ХӀинца ахь ша тӀам тӀе вигахь, аса хьуна шадерг дӀанисдо хьуна аьлла бах цо. Вукху ма, хьоьга хьан да Ӏехалур моьтту хьуна аьлла бах цо дас. Иштта Ӏовдал хета хьуна со аьлла. Вукхо аьлла: «Хьал казабту Ӏалайка явма?» аьлла. Аса сайн дахарехь цкъа а ца хастийна дийцина хьуна аьлла бах цо. Ца дийцина аьлла. Дийцина хила ца хила цо. ТӀаккха ша араваккха, ша гойтур ду аьлла. ХӀун ду хьо, хӀинца хӀун хийцаделла хьо, хӀинццалц вацара со хьан да аьлла. Хьо тӀом бан воьдучу хенахь, цӀий меттах делира шен аьлла цо. Хьо вала а мега аьлла, и хӀумаш дагадеъначу хенахь. ТӀаккха вай шинна цхьаьна долу цӀий дац, хьан цӀий хьан ваьлла ма вуй ша, и меттах делира шен аьлла. ХӀинца ша хьуна тӀе ухуттар ву ша, дӀанисдийр ду ша дерг. Иштта цо аьлча, тешна кхечунах ву, цкъа хастийна дийцина тосна. Дика ду, хьан ара а ваьккхина, кечвина, хьан Къурайш хьалахь сан кӀант ву, хӀинца гойтур ду шуна, аьлла. Бадри гӀазот дӀа а бахана, дӀахӀиттина, ши эскар дӀахӀоьттина, дикка эскарш дӀа а хӀиттина, дикка ши гора тӀе а хиъна, ши и дин дӀалаьлла, хехкана пайхамар волчу дехьа ваьлла. ТӀаккха Абу ЖахӀалс аьлла: «ГӀаррака валадука, я Аба Язид», аьлла. Хьайн кӀант, хьайн бер ву Ӏе вуй хьо аьлла. Сан цунна дог дац, хьа а диллина, цу чу хьаьжча йиш яцара аьлла бах цо, дам дацара. ТӀаккха хьалаца, тӀаьхьа бовца аьлча, дӀадовлуш аьлла. Сан кӀант ву, цкъа говра тӀе а хиъна, дӀахаьхкинчо цхьа да цунна тӀаьхьа хуьлуш вац, гӀерта ма гӀерталаш аьлла. ДӀаваханчохь хӀун аьлла хаьий шен даг чохь? Шен хаа ма дезара, сан кӀант шен дош, шен даш тӀера волуш вац, хаа ма дезара шен аьлла. Вонах ву аьлла, аьлла бах цо. Цо шен бохучун тӀе ца, шен дош цо ца догӀина дарий, шен мнение цо ца хийцина, хазахетта хилла боху цо. Иштта кхиош хилла цара шайн доьзал. Иштта хилла бу асхьабаш ду. Цуьнан нийсо йовзний, тӀелоцуш хилла, дена халахетар, милха пайхамаран йисте дӀа а хӀуттуш хилла, тӀаьхьахӀиттина хилла. Цул тӀаьхьа хӀун дина цо, пайхамарца гӀазот деш чекхваьлла иза. Пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъан тӀаьхьа гӀоьттина гӀазот деш лелла и. Цигахь дӀогара динчуьра арабевлла болу нах шаьш пайхамар ву бохуш, нахана тӀаьхьахӀиттина вахана, цаьрца тӀом беш дӀакхелхина иза. Оццул чӀогӀа кӀант хилла и Ӏабдулла ибн Сухайл бохуш хилла иза. ТӀаккха шен кӀантах масал эцна Сухайла иман диллинчул тӀаьхьа, тӀаьхьа гӀоьттина гӀазот дӀа а вахана, велла ша кхин хьа ца вогӀуш Шемахь, велла дӀавалла гӀазот дина бац цуьнан кӀант, цуьнан дас Сухайлас. Лекха волчу АллахӀа нийсо йовзийтийла вайна. Нийсо йовзийтинчул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал а йойтийла вайна. Лекха волчу АллахӀа харцо билгалйоьккхийла вайна, билгалъяьккхинчул тӀаьхьа цу харцонах гена долу иман а, собар а, доьналла а лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа ша реза долуш дахар а лойла вайна, ша реза долуш далар а лойла вайна. ХӀокху мажлисехь вовшах ма-тоххара, Фирдовсул АӀла чу къематдийнахь, ялсамани чу, уггар лекха ялсамани чу вовшах тухийла вай. وما ذلك على الله بعزيز, АллахӀана хала дац шуна ша дерг. والحمد لله رب العالمين.